Diyos maray na aldaw po sa Indogabos, mga tugang niya mo kay Kristo. Ngunyan iyo an ikalimang Domingo kan Paskwa, digdi sa kapilya kan marahay na pastor. Sa satuya pong pagpamibi, iibata man ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat in honor of Our Lady of Fatima. Pasasalamat for all blessings in good health, dulot ni Agnes Amon. Pasasalamat as in good health, dulot kang Bailon family. Pasasalamat dulot ni Frank and Rhea Buendia Gases and family, Sanchez and family. Pasasalamat for good health for family frontliners, dulot kan Peña Redondo family. Pasasalamat man dulot kan Sofio Melia III and family. Pasasalamat for passing the 2019 Philippine Bar Exam, dulot ni Rachel May Ramirez. Pasasalamat for good health, protection, abundant blessings, dulot ni Boyet and Duing Ramirez and family. Mother's Day blessings for Scholastica Bien, dulot ni Henry Botardo. Special intention of Ubero and Dimadura family for spiritual and financial success of GUI and DEC team. Good health for all frontliners of COVID-19 and eradication of coronavirus throughout the whole world, dulot ni Agnes Amon. Special intention, dulot ni Hazel Tudoro. Safety, good health and protection of Miko Ate, serving frontliners. For good health, guidance, protection of Seth and family, Ernesto and family, Sheila and Jad and Sigrid and James. For complete healing of Sebastian, dulot kan Henterola family. Para sa kapahingaluan kan kalag ni Josefina Biato, dulot kan USI family. Para sa kalag ni Rosita Salcedo Fortuno, dulot ni Dr. Agapito S. Fortuno Jr. and family. Para sa kalag ni Rosita Salcedo Fortuno, dulot man kan Placidis family. Para sa kalag ni Dualdrin Jan, Joben Romero Sr., Antonio Sr. Para man sa kalag ni Ramon Sr., Asin Potenciano, dulot ni Nene B. Ico. Para sa mga kalag sa purgatorio, dulot ning anonymous donor. Para sa kalag ni Oscar, Jan, Erma, Clayron, Susan, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni anonymous donor. Para sa kalag ni Natividad Largosa, dulot kan Largosa family. Para sa kalag ni Agnes Peralta, Alex Peralta, Alejandro Peralta, and Agripino, dulot kan anonymous donor. Para sa kalag ni Peralta Agripino, Peralta Jr. Asin para man sa kalag ni Konsolasyon asin purifikasyon, dulot ni Herly Botardo. Ngunya na Domingo ang satuya pong tema, Kairos, panahon nin kapanuan. An pag-ako ukan balaog nin kaligtasan, iyo an panahon nin kapanuan. An kapanuan, iyo an pag-ako ki Jesus bilang dalan, katotohan asin buhay. Danay kitang magsarig sa saiya. Iyo ini ang mensahe na sa tuyang paghurup-hurupan sa selebrasyon niya to kan Eucharistia. Ang sa tuya pong Santa Misa ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Mario Arnulfo B. Gaite, Rector kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa kuyang puso na pumausin mo, kagurang na Yeso Kristo, inuumawan si mong kagayonan, inuumawan si mong ngalan, inuumawan si mong kagayonan, inuumawan si
simong ngalan. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. mga tugang, ako ontaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigaw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, ta nagkasala ako in makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamili sa kagurangan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada an sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong marahay ang buot. Ginoo maumika, rinorokyaw mika, sinasamba mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika. Hulikan dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, Aday langit nun, Diyos amang makakamban. Kagurang na aking bugtong Jesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan ginaban. Ako aansa mong pakimaherak, ika na nagtutukaw sa to ka nama, kaheraki kami. Ay kasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan orog kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, sagkod paman, danay na hamanon mo sa mo ang sakramento Pascual, tanganing ang mga pinagkanigo mong bagohon sa banal na bunyag,
magdulot nin dakul na bunga sa tabang kan sa imong pagbantay. Asin itugot mo na makaabot sa mga kaugmahan nin buhay na daing kasagkoran. Huli ki Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki na kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, iyon manunungod kan pagpili kan 7 mga lalaki na pano kan Espiritu, tanganing magtabang sa mga apostoles sa paglingkod sa katawuhan. Hinanyugon po niya to, an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibon ni mga apostoles. Kaitong mga aldaw, mantang nagdadakol an bilang kan mga disipulos, an mga Griego naggurumod-gumod laban sa mga Hebreo. Hulita sa aro-aldaw na paglingkod, napapabayaan na matauan kan rasyon an sa indang mga babaeng balo. Tinipon kan mga apostoles ang gabos na mga disipulos asin sinabihan. Bakong tama na kami maglingkod sa lamesa, asin mapabayaan mi ang tataramo ng Diyos. Kaya, mga tugang, pumili kamo nin 7 lalaki na marahay ang dangog. Pano nin espiritu asin kadunongan. Taitatao mi sa inda ang gibong iyan. Kami sa pamibi asin sa pagbalangibog kan tataramon. Ini pinagmarahay nin gabos, asin pinili ninda si Esteban, lalaking pano nin pagtubod, asin nin Espiritu Santo, si Felipe, Procopio, Nicanor, Simon, Parmenas asin Nicolas, na taga Antioquia. Dinarasinda sa mga apostoles, asin ibinugtak kan mga apostoles, an sa indang kamot sa sainda asin namibi. Ang tataramo ng Diyos, nakabalangibog asin sa Jerusalem, nagdakol an bilang kan mga disipulos. Sa mga kapadian, dakol man ang nagtubod. Tataramo nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, kahiraki kami na nagsasarig sa imo. Kagurangnan, kay raki kami na nagsasarig sa imo. Mga banal, mag-ugma kamo sa kagurangnan. An banal, maninigong pag-umawon. Pasalamatan ang kagurangnan sa tugtog kan lira. Mag-awit sa iya sa arpa na may 10 kwerdas. Kagurangnan, karhiraki kami na nagsasarig sa imo. Maimbod ang tataramo nin kagurangnan, asin ang gabos niyang gibo masasarigan. Namumuot siya sa kabanalan asin katanosan, ang daga pano kan sa iyang pagkaherak. Kagurangnan, kay raki kami na nagsasarig sa imo. Ang mata nin kagurangnan, nasa mga natatakot sa iya. Nasa mga nagsasarig sa iyang pagkaherak. An sa indang kalag, ililigtas niya sa kagadanan, asin aatamanon sa panahon nin gutom. Kagurangnan, kay ragi kami na nagsasarig sa imo. Kita gabos, inaapudan na magin man mga buhay na gapo, na nagpapatindog kan harong na espiritual, banal na pagkapadi, na nagdudulot nin mga atang na espiritual. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Rumani kamo sa iya, siya ang buhay na gapo. Isinikwal kan mga tawo, alagad pinili asin pinadangat nin Diyos. Kamu man dapat na maging mga buhay na gapo, na nagpapatindog kan sarong ng espiritual, banal na pagkapadi na nagdudulot
nin mga atang na espiritual. Mga atang na inaako nin Diyos huli ki Hesu Kristo. Siring sa nasasabi sa kasuratan, Uya, ibinuktak ko ang Sion na sinasarigan gapo, na sakong pinili, asin ang nagtutubod dai mapupukan. Buot sabihon na ang gapong ini mahalaga para sa saindo na nagtutubod. Alagad para sa mga dai nagtutubod, ini gapo na isinikwal kan mga paratukdo asin naging sarigan gapo. Gapo na singkugan asin gapo na padungkalan. Nasisingkog sinda, huli tadai sinda nagtutubod sa tataramon. Ini ang natatalaga para sa sainda. Kamu sarong piniling banwaan, kahadean nin mga padi, banwaan na banal, banwaan na sinadiri nin Diyos. Ipagrukyaw nindo ang mga kaumawa nin Diyos na nag-apod sa indo, hali sa kadikluman. Asin, dinaraka mo sa iyang makangangalas na kaliwanagan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Si Jesus, ang dalan niya to pasiring sa Ama. Ang pag-ako niya to kay Jesus, iyuman ang pag-ako niya to kan Diyos Ama. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Dai kamo mahandal. Magsarig kamo sa Dios asin magsarig sako. Sa harong nin sako yang Ama, dakol na mga kwarto. Kun bako, day ko kuta na sinabi na maduman ako sa pag-andam nin lugar para sa Indo. Kun ako nagduman asin mag-andam nin lugar para sa Indo, mabalik giraray ako tanganing ikapag-iba ko kamo, takon hain ako, duman man kamo. Aram na nindo ang dalan pasiring sa sakuyang padudumanan. Si Tomas naghapot. Kagurangnan, day mi aram kun sain kamaduman. Paano ming maaaraman kun sain ang dalan? Si Jesus nagsimbag, Ako ang dalan, ang katotoohan, asin ang buhay. Dai nin nakakadolok sa Ama, kun dai mag-agi sa kuya. Kung ako midbid na nindo, midbid man nindo an sa kuyang Ama. Puon ngunyan, midbid na nindo siya, asin siya sa indong nahihiling. Si Felipe nagsabi,
kagurangnan, pahilngan sa mo an ama, asin ini tama na para sa mo. Si Jesus nagsimbag, haloy ng panahon na ako uya sa Indo, asin day mo pa ako midbid, Felipe. Ang nakakahiling sa ko, nakakahiling man sa ama. Ta daw ta, minasabi ka, pahilngan sa mo an ama. Day ka minatubod na ako yaon sa ama, asin ang ama, uyas ako. Ang sinasabi ko sa Indo, bakong gikan sa kuya. An ama na uyas sa kuya, iyo ang minagibo kan sa iyang mga gibo. Minatubod ka mo na ako yaon sa ama, asin an ama, uyas sa kuya. Kundai, magtubod ka mo, huli sa sakong mga gibo. Totoong sinasabi ko sa Indo, an minatubod sa ko, magibo kan sa kuyang mga gibo, asin orog pakaian. Huli ta ako maduman sa ama. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Maray na aga po sa Indogabos. Maray na aga, espesyalmente sa mga ina na nagseselebrar kan kaaldawan kan mga ina. Ngunyan po, Mother's Day. Kaya binabati niya to, we greet all mothers, grandmothers, and gabos na sa indang function ina, minsan may sindang aki. Huli kan nagaaging sa tahaw kani yung pandemya, an ina, iyo an sarokan mga pinaka-affected na tao. Inulita, kung may problema sa harong, an ina, an enot na dinudulok. Siya an enot na frontliner. Kung an aki nagihelang, nahadit an ina. Kung mayong kakanon, siyempre problemado ang ina. Kung nagpapasawayan mga aki, an ina iyo ang nagiging tagapaghusay kan problema. Kaya, dakulang marahay ang satuyang pagpahalaga sa tuyang mga ina. Ngunya na mga panahon, aram tana sindaan enot na nagtitios sa pagparahaadit sa mga maabot na panahon asinurog ng gayo sa pag-asikaso kan sa indang mga aki. Ngunyan aldaw mga tugang, igwa akong duwang ina na gustong ipresentar sa Indo na sa tuyang tawan manin atensyon asin ipagpangadji. An apod sa ina sa Latin, mother is mater. Mater. Mother. An enot na ina na gusto kong tawantanin atensyon urog na kunya na mga panahon na ipagpangadji niya to, iyo po ang inapod niya tong alma mater. Nadawang tapo yan, ang alma mater, mother of our soul. Ini po si mga tao nayaon sa trabaho nin pag-edukar o pagtukdo. Yaon sa education sector.
Anapod kan sa to yung eskwelahan, kung kita minagraduar, alma mater. Sinda po, ang naging giya, kan sa to yung mga kalag, kung baga alma mater. Sinda po, iyo ang nagpormar, kan sa to yung mga isip. Sinda ang nagtao sa tuya, nin mga paagi, tanganing kung ano kita ngunyan, kung babalikan ta, si sa tuwing inadalan, an sa indang paggiya, an sa indang pagtukdo, iyo ang nagtao ko kan direksyon, kan sa tuyang buhay ngunyan. Kung kita naging doktor, naging maestra, naging engineer, naging farmer, naging educator, gabos kita nag-agi sa tuyang alma mater, an sa tuyang ina. Ngunyan na panahon, kitang mga yaon sa education sector, bako pang malinaw sa tuya kung ano ang gigibuhon. Nulita, sagkod na dai nakukua o dai na didiscover ang vaccine na ma-control kan helang na ini, ang sa tuyang ang pagpaeskwela, ang pagtiripon sa mga eskwelahan, sarong delikadong bagay sa arog kaning sitwasyon. Kaya nag-iisip nin mga paagi ang sa tuyang nasa education sector kung paano masisimbagan ang pangangaipo nin padagos na edukasyon. Kung kaya mga tugang, hinahagad tangon yan sa tuya gabos, kitang yaon simbahan, na ipangadit niya to ang yaon sa mga membro kan sa tuyang alma mater, mga educators, tanganing makakawasan din mga tamang desisyon, tanganing matawan nin solusyon ang parting ini kan buhay nin tao. Dakol man po ang sa inang sinasakripisyo. Lagad ngunya ng mga panahon, mas lalong nangangaipo sindakan sa tuyang mga pangadji. Ang ikaduwang mater, o ang ikaduwang ina, na gusto taman tawan indakulang pansin ngunya na Mother's Day, mayong iba kundi ang sa tuyang inang simbahan. Mater Ecclesia, Mother Church. Ang sa tuyang inang simbahan, sabi ni Pope John the 23rd sa saing encyclical is Mater et Magistra, Mother and Teacher. Kan si Kristo magsabi na siya ako ang dalan, ang katotohan, asin ang buhay. Kan sinabi niya ini, gusto niya man sabihin na ini ipadagos kan sa iyang pinagmuknang komunidad o simbahan. Ang simbahan na sa tuyang ina, iyo man sa tuyang dalan, pasiring sa Ama. Ang simbahan na iyo sa tuyang ina, iyo ang nagtataonin katotoohan. Asin sa tuyang inang simbahan, iyo man ang nagdadara sa tuya sa buhay na daing kasagkoran. Ngunyan po, ang sa tong inang simbahan, siring kan gabos, nagtitios man sa dakulang pandemyang ini. Ang sa tuyang inang simbahan, nag-aagi nin kaniguan na pagsakit. Sa enot na babasahon, sinabi kan nagsurat na kaitong mga aldaw, mantang nagdadakol ang grupo kan mga bilang kan mga disipulos, may mga parte, may mga trabaho si mga padi na nalilingawan na ninhuli sa kadaklan na trabaho. Arog bang kan paglingkod sa lamesa. Sabi ninda, bakong tama na kaming mga padi, na ansa mo yung trabaho, iyo an mag-preach kang Word of God, bakong tama na kami maglingkod sa lamesa, asin mapabayaan mi ang tataramo ng Diyos. Kung kaya nagmukna sinda kang serbisyo nin diakonia, nin diakono,
tanganing igwang maggibo kan mga bagay na ini, tanganing dai mapabayaan si primary task kan mga padi na mag-preach kan tataramo ng Diyos. Sa mga panahon ngunyan, mga tugang, garo siring na sitwasyon ang sa tuyang naihiling. Habutang mapabayaan kan sa tuyang inang simbahan ang padagos na pagtukdo na maging magistra o maging teacher. Habutang mapabayaan kan mga padi na masinamagin giya pasiring sa ama, pasiring sa buhay. Ninhuli sa nata naghahanap sindaning buhay kung anong makakakan, kung anong ipapasweldo sa indang mga trabahador, kung ano ang iaambag. Kaya mga tugang, ang sa tong inang simbahan, giraray, nagdudulok sa tuya. Na kung nihilingon po niya itong unyan, huli ta mayo mga misa, mayo man kolekta. Mayo mga sakramentong, mayo maning donasyon sa simbahan o dikit ang donasyon. Kung mayo nin nagdodonar sa simbahan, siyempre, mayo man kakakanon. Kung siring, tibaad, mapabayaan ang pinaka-responsibility na iyo ang magtukdo, kan tataramo ng Diyos, magrukyaw, magbalangibog, niulita, naghahanap kan kakanon, naghahanap kan iinomon, naghahanap kan igugubing. Mga tugang, sa aldaw na ini kan Mother's Day, deta paglingawan ang sa tuyang inang simbahan, our Mother Church. Totoo po, gabos kita nasa pagtios. Gabos kita nangangaipo nintabang sa pandemyang ini. Guraano niya matatagalan ang mga siring na sitwasyon. How long can we stand? Kung igwaman kita nin mga savings, sagod no aran yan, makakatustos kan sa tuyang pangangaipo. Iyo man yan ang hapot kan sa tuyang inang simbahan, an sa tuyang ina. Kung kaya mga tugang, mantang kita nagpapangadji, ipadagos na pong itaon sa tuyang donasyon. Maski ba ko nasudakula? Dawa, sinsilyo sana. Ako po, maya ko sa parokya, pero nahihiling ko po ang mga tios na parokya, sinda po ang mas tinatamaan kan pandemyang ini. Ninhulita, kaipuan man nindang sulduhan ang sa indang mga tauhan. Kaipuan man nindang magbakal nin gas, nin pangluto, nin kakano. Kaya, kung guraano si pagtabang nindo sa indong inang simbahan, kaidto, ipadagos po nindo sa good ngunyan. Dawa po sinsilyo. Happy Mother's Day sa Indo Gapos. Matindog na po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamahan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Heso Kristo ahi bugtong niya kagurang nanta. Pinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Tiripon bilang sarong banwaan na nangangaipo, may mapakumbabang puso, asin pagsarig sa dakulang pagkaherak,
asin pagkamot kanama, mamimbi kita sa iya. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tahan, maging tunay na tanda nin kaligtasan na nagtutukdo kay Jesus, andalan, an katotoohan, asin an buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagsasakit nin kulog nin hawak, kahurasaan, pagkatakot asin kamundoan, mapakusog sa saindang mga pagsubok, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nawara sa tamang dalan pasiring sa buhay, mag-ako an kan grasya na mabidbidan liwat an kaugmahan sa paglakaw sa inagihan ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghihelang sa panahon nin makuring pagsakit, matabangan kan sa indang mga familia asin katuod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga ina sa pamilya, urog na mamidbidan an sa indang bukasyon, sa pagpangataman kan pamilya sa paagi nin pagpadangat, asin sakripisyo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan na nainot sa sato, sa pagtubod makahiras sa kapanoan nin buhay, na panuga ni Kristo sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Amang daing kasagkoran, nagpapasalamat kami sa imong karahayan sa pag-apod mo sa bagong buhay sa imong aki. Warasan sa moan sa imong paggiya asin pagsurog sa gabos niya mong gibo. Magdanay man kami sa paglingkod sa imo asin sa lambang saro, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Tinipon mo kami ngunyan sa paghimatisimo. Kuya kami sa rong simbahan ni mga duka. Pakaliniyaman kami ngunyan na napaalaw simo. Kuya kami sa rong banwaan ni mga disipulo. Ang buhay bisimo lamang susog sa simo kabotan, ibuhasin ng banwaan, lusay sa puso mo. Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ang sako asin ang sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, kaming ginibo mong mga kahiras kan saro asin pinakahalangkaw na pagka-Diyos, huli sa paggalang kan pagpatinaw-taohan kaining sakrifisyo, namimibi kami, warasan, nasiring na minimidbidmian sa imong katotoohan, kami makasunod man ng God kaiyan sa mga marahay na gawe, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na kagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ngani mas mamuraway na iharubay, orok ng gayo sa panahon na ini,
nga si Kristo sa mong Paskwa idinolot mo na sakripisyo. Hulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, asin ang karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na virtudes, asin ang mga angheles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasawi. Banal, banal, banal ang kagunangan, Diyos nin mga wakbo. Ang langit asin daga, panongkan sa imo kamurawayan. O sana sa kaitaasan, panagan ang minadigdig sa ngaran kan kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ikanang gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya, nasa lugaring nabuot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako nga mo gabos asin magkakan ka ini. Ita ini ang sakuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya man in kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini. Ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, na papabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibohon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamanentan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo.
Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot. Kaibakan sa mong Papa, si Francisco. Asin kan sa mong Obispo, si Rolando. Asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaidto pa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran. Mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na togon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa laga, insiring sa langit. Ang samong kakano sa ruwaldaw, itao mo sa muya nonya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa muya, asin haray kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimimbi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong panaligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan,
Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo. Ang sakong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay namapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Sarong tinapay, sarong banwaan,
sa sarong hawak ning kaburangan ang sakramento nga murawayon sa tuyang kamutan na sinako. Matindog po ang gabos. Mamili kita. Namimibi kami kagurangnan. Kaugaying magumari ka sa imong banwaan na tinukdoan mo sa paagi kan mga langit no na misteryo asin palipaton mo hali sa lumang buhay, pasiring sa bagong buhay. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Oratio Imperata. Diyos na sa mong Ama, minadolo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa epidemya kan coronavirus na naglalakop ngunyan asin nagdadara nin kagadanan. Minahagad kami kan sa imong tabang para sa mga tawong naghihingoa sa pag-adal kan hinalean, kan hiro asin paglakop kaining epidemya. Giyahan mo ang mga kamot asin isip kan mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Ipinapamibi man niya mo ang mga naglilingkod sa banwaan, sa gobyerno asin pribadong ahensya, tangani makahanap sinda nin bulong sa helang nadara kaining epidemya. Ipinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos. Tawan mo kami inibiyaya na maghingoa para sa karahayan kan gabos asin sa mga nagsasakit. Inihinahagad mi huli ki Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki na kaiba mong nabubuhay asin nagahade. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. O banal na laugon ni Jesus, Kahiraki kami. Nuestra Señora de Peña, Francia, Ipamibi mo kami. ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan man lud kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo asin iharubay ang Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Lakaw kamo kay banindo ako sa paman, ibalang ibog ang maray na bareta sa gabos. Lakaw kamo, gibuhas sindang disipulos ko. Sa pagbaakan sarong tinapay na nagtataonin buhay, ang banwaanin kagurangan, urunyog na nag-oomaw, dukagabos sa atubang nin Diyos, kaglalang asin kagtubos. Lakaw kamo kay banindo ako sa paman, ibalang hibog ang maray na bareta sa gabos. Lakaw kamo, ibuhas sindang disipulos ko. Lakaw kamo kay banindo ako sa paman, ibalang hibog ang maray na baleta sa gabos. Lakaw kamo, gibuhas sindang disipulos ko. Gibuhas sindang disipulos ko.
mo lamang susog sa simong kabuktan. Ibuhasin ng banwaan, dusay sa puso mo. Ang buhay misimo lamang susog sa simong kabuktan. Ibuhasin ng banwaan, dusay sa puso mo.